Nej kab txwm pov pob kom lom zem. Cov no muaj xiab tiag tiag na, tshav kub no tseem pov pob na. Txhob txhaj txhaj mas kuaj ib qho fij ncauj mus saib xwb, mam li los nrog nej pov. Qhuav. Lawv muag a. Yog. Pais xav hais li cas na? Nram qhov no muag. Na. Ntawd na. Lawv twb mus ua ntej, ib co mus ua ntej mus nrog Yaj Ham nkawd pais tim dab tsu.